Sarong green sea turtle ang naisalbar kan mag-live-in partner na parasirang sinda Ryan Espinozillo asin Joan Rimpos sa Barangay Paco, Gubat, Sorsogon kan nakaaging Martes. Tulos maninda ining ipinaabot sa kaaraman kan Coast Guard Sorsogon asin Menro, Gubat. Sigun kay Coast Guard Petty Officer 2nd Class Jeffrey Barria, kan Coast Guard Mobile Team Gubat, natrap sa fish pen kan magpartner ang nasambit na pawikan. Makalihis na masyerto na mayo man ininin lugad, tulos man ining pigbuhian sa baybayon kan Barangay Buena Vista, Gubat, Sorsogon, kan parehong aldaw. Ang nangyari po pala ma'am, tinawagan po kami ng Menro, Gubat, para po sa pagpapakawala po ng naturang pawikan. Kasama rin po namin ma'am ang Municipal Police Station ng Gubat kasi po bawal naman po si Green Sea Turtle o mga pawikan po na i-release ka agad kapag may sugat po siya. Gagamutin po muna po. Masigla nga po siya na nung nirelease namin, parang wala talaga siyang sakit. Masigla po. May labang 44 cm ang nakuwang green sea turtle asin 43 cm ang lapad kaini. Sigon kay Barria, endangered species na ini. Kaya maigot nanggad na pinagbabawal ang pagdakop asin pag-ataman kaini. Marahil po kasi may hinuhuli po silang mga pagkain nila, lalo na po yung maliliit na siguro hipon, kung ano man. Tapos kaya po sila napapadpad doon sa fish pen. Katakod kaini, nangapodan ang otoridad na tulos na ipaaram sa inda ang mga siring na insidente para sa mas tamang paagi nin pag-ataman sa mga hayop. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.